Tuhan kami Yesus, bujur kataken kami man baNdu. Enggo bereNdu keriahen ukur gegeh man kami, ngadi i bas dahin kami sekalak-sekalak, janah taruhkenNdu kami seh ku ingan enda, lit i bas dame. Dibata kami, mindo kami man baNdu. Tariklah pusuh kami man baNdu. Bahanlah bagi taneh si kerah, si metedeh nandangi udan. Bagenda pusuh kami man baNdu. Sebab Kam kap herta kami si ergana. Kam kap si banci mereken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Kam kap ulu kegeluhen kami. Kam kap pengharapen kami si terandalken doni enda, bage pe kegeluhen si rasa lalap. Mindo kami karaben wari enda, gelah Kam alu KesahNdu si Badia hadir i tengah-tengah kami, mereken perkataNdu man kami. Sada pindo kami, tambahilah, itandai kami Kam Yesus, si nepa doni enda, si enggo reh ku doni, jadi seri ras kami, si ngendesken geluhna guna nebusi geluh kami, guna nggalari utang dosa kami. Bereken pusuh si metedeh, pusuh si merincuh megi suraNdu, pusuh si meteruh ngaloken kataNdu. Bujur Tuhan Yesus, endesken kami waktu ras ingan enda ku bas tanNdu. Suruh-suruhenNdu pe si ipilihNdu, iendesken kami ku bas tanNdu, gelah kata si rehna bas Kam nari, elah iturikenna ku tengah-tengah kami. Bujur Tuhan kami Yesus, enda me tuhu kami, bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Markus pasal 6, seterusken ayat 30. Dua Jumat si lewat enggo sibegi uga Tuhan Jesus itulak i kutana sendiri, kuta Nasaret. Maka lawes Ia kuta-kuta si keliling kuta Nasaret, janahna isuruhNa pe ajar-ajarNa berkat. IutusNa dua-dua kalak. Maka berkat ajar-ajar, ikatakenNa gelahna manusia jera i bas dosa-dosana nari. Banna pe mujijat i bas gelar Yesus, lawes setan, pepalem penakit. Dung sanga si ndai e, Markus nuratken kerna kematen Johanes Peridiken. Enda me Jumat si lewat. Jadi wari enda sinin uga ajar-ajar mulih i bas ia erberita Berita Si Meriah nari. Jadi utus Tuhan Yesus ajar-ajar. Alu kuasaNa, alu perentahNa, e maka mulih ajar-ajar. Tapi Markus nuratkenca Injilna sebelum ajar-ajar mulih bas pelayanan nari i je me isingetkenna kematen Johanes Peridiken. Enda me ertina Berita Si Meriah enda lit bayaren si meherga. Labo saja duit, labo saja harga diri, labo saja waktu, kesehaten, tapi suruh-suruhenna harus mate. Enda me bayaren Injil si jadi, gelahna banci itegakken kebenaren Dibata, memuliaken Injil ndai. Johanes Peridiken la kompromi, tapi ia harus jadi martir guna mempersiapken pusuh Israel guna megi Injil. Wari enda sinin uga ajar-ajar mulih kenca ia erberita berita Tuhan Yesus, berita pengalemi dosa, janah uga jelma si nterem reh ndahi Tuhan Yesus erkiteken enggo begina pengajaren ajar-ajar, e makana reh ka jelma si nterem ndai ku Tuhan Yesus. Sioge peganci-ganci kita, Markus pasal 6 ayat 30 seh ayat 44. Aku ngogesa si genap kam ras-ras si ganjil. Nina ayat 30, mulih ka kerina rasul-rasul ndahi Yesus. Iturikenna man Yesus kai si enggo ibahanna ras kai si enggo iajarkenna. Perbahan nterem jelma rehen, lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. E maka nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ota lawes kita ku ingan si teneng, gelah banci kam istirahat kentisik." Jenari berkat kalak enda tare perahu ku ingan si melenget. Tapi sanga kalak enda i bas perdalanen, nterem jelma si ndahsa, itandai kalak pe Yesus. E maka i bas kerina kuta-kuta nari, berkat kalak ndarami ku ingan si ituju Yesus, janah leben pe kalak si nterem seh asa Yesus. Kenca nusur Yesus i perahu nari, janah kenca idahNa jelma si nterem, mekuah ateNa, sebab jelma si nterem e bali ras biri-biri si la lit permakanna. E maka ibenaken Yesus ngajari jelma si nterem alu erbage-bage pengajaren. Sebab wari nandangi gelap, e maka reh ajar-ajarNa ndahi Ia nina, "Ingan enda melenget, janah wari pe enggo nandangi ku gelapna. Suruhlah kalak enda lawes, gelah banci itukurna nakanna i kuta-kuta sekelewet enda." Ngaloi Yesus nina, "Kamlah mereken nakanna." Nina ka ajar-ajarNa, "Pala lawes kami nukur nakan alu erga 200 duit pirak guna kalak enda?" E maka isungkun Yesus ajar-ajarNa nina, "Piga lit roti i bas kam? Cuba nehen." Kenca inehen ajar-ajar, ikatakenna man Yesus nina, "Roti lima ngkibul janah ikan dua." Jenari ikataken Yesus man ajar-ajar, gelah kerina kalak si nterem kundul erkelompok-kelompok i bas balbal si meratah e. E maka kundul kerina erkelompok-kelompok, lit 100, lit 50 kalak sada kelompok. Kenca bage ibuatNa roti si lima ras ikan si dua ndai, ertoto Ia, ikatakenNa bujur man Dibata. E maka icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa, gelah ialaken man kalak si nterem. Ikan si dua ndai pe iberekenNa man kalak e. Maka man me kerina seh besur. Kenca elah man, ipepulung ajar-ajar roti ras ikan si iba, buena lit 12 sumpit. Teremna dilaki si man ndai 5.000 kalak. Ya, jadi ayat 38, ikatakenna mulih kerina rasul-rasul ndai ndahi Yesus. Iturikenna man Yesus kai si enggo ibahanna ras kai si enggo iajarkenna. Enda me suruh-suruhen Tuhan, enda me rasul, enda me perberita si meriah. Dung ia erberita, mulih ia, turikenna kai si enggo iajarkenna ras kai si enggo ibahanna. Enda bagi laporen man Tuhan Yesus. Enda me kita melayani, kita harus bertanggung jawab ras mempertanggungjawabken man Tuhan kai si ajarken kita ras kai si dahiken kita. Labo manusia si perlu sidarami kesukanna, tapi Tuhan. Labo uga pengakap manusia, tapi uga pengakap Tuhan. Jadi bas kita ndahiken dahin Dibata, enda me, kai si ban kita ndai silaporken man baNa, sue kin ras sura-suraNa, payo kin bagi si tetapkenNa, payo kin ajarenta ndai, kai si bahan kita ndai. Ya, jadi dung kita erberita, dung kita ndahiken dahin Tuhan, enda lit Laporen lit koreksi. Adi payo, nina Tuhan, enggo payo. Adi lang, jenda kurang payo pagi pesikap ka. Ntah lit pengalamenndu bagenda melayani, la kueteh. Tapi aku tiap dung melayani, mulih adi lenga ngelapor, e lenga dung. Mon-mon bas ngelapor ndai, e ndai karusa banndu, e ndai kurang tangkas turikenndu. Mbiarsa kam, enda ndai labo bage pengajarenna. Arusna ndai jenda kam ngadi. Arusna ndai enda suankenndu bas pusuh si megisa ndai. Enda me semangat pelayanen, ertanggung jawab kita kai si ajarken kita, kai si bahan kita, janah lit laporenta man bana, uga nina Tuanta ndai. Kerina gia kalak ngatakenca, "Hore, haleluya, puji Tuhan," adina ia geleng kepala. Tapi kerinana gia mesersah nda nina, adi nina, "Kam hambaku si setia, teruskenlah, ula ngadiken erberita," enda nina man Paulus. "Sebab aku ras kam, kai pe la banci ibahan kalak man bandu, sebab mbue umatku i bas kuta enda." Enda nina Tuhan man Paulus sanga ia melayani i Korintis. Korinti. Jadi, kita bas ndahiken dahin Tuhan lit laporen. Kam kari mulih lit nge laporenndu Tuhan. Uga kin enda nda Tuhan, payo kin kata pandita kami ah ndai. Oh, ngelapor ka nge. Payo denga nge kusur-usur. Enggo ngadi aku setengah wari. Keri ka selopku nggalar ongkos ka. Payo kin enda kusur-usur. Lang adi nina, enggo me banci ngadi, pekeri-keri selop nge kami nina. Ngadi. Aku pe bage ka. Payo kin Tuhan, usur-usur kami persekutuan enda ndai. Uga pe ngerana Tuhan. Adi la lit laporen, la ka lit Tuhan nda ngerana, e bagi kita la lit perjanjinta ras Ia, la lit hubungenta ras Ia. Tapi kita lit hubungenta ras Ia. Hubungenta ras Ia, Ia enggo nebusi kita, Ia enggo nukur kita alu darehNa, alu kesahNa. Ia enggo mbereken kesahNa si badia, lit persadanta ras. Kita umatNa, Ia Dibatata, Tuhanta, e maka lit hubungenta, lit percakapen ras Ia. Kita ngerana man baNa, Ia ngerana man banta. Bas pertotonta ndai, sieteh, enda ngena ate Tuhanku ndai. Enda payo nakku nina, enda teruskenlah. Jenda ajar-ajar ndai lit dua laporenna. Mulih ka kerina rasul-rasul ndahi Yesus, iturikenna man Yesus kai si enggo ibahanna, ras kai si enggo iajarkenna. Kai kin jenda si bahanna, si ajarkenna? Sioge ayat 13 pasal 6, sekalak kita enda me si ibahan ajar-ajar. Ayat 13 pasal 6. Melala setan ipelawesna, janah nterem kalak sakit isapukenna alu minak pepalemca. Ia, jadi si ibahanna pelawes setan. Sapukenna minak man kalak sakit janah malem. Ya, jadi jenda minak ndai enda me sanga si nda tambar bagi kita gundari, enda me obat medisin. Nah, sanga si ndai minak. Jadi dua si laporkenna perbahanenna pelawes setan ras pepalem penakit. Kai si ajarkenna? Ayat 12 sekalak ka kita ngogesa. E maka lawes me ajar-ajar ndai, iberitakenna man kalak si nterem, gelah jera kalak si nterem i bas dosa-dosana nari. Kai si iberitakenna man kalak si nterem? Gelah jera kalak si nterem i bas dosa-dosa nari. Adi kam melayani, kai beritakenndu? Malem penakit, pasu-pasu Tuhan, dat kemalemen ate. Adi ajar-ajar beritakenna jera pengalemi dosa, perbahanenna ndai, pelawes setan, si sakit ipepalem. Jadi bas ayat 12, pengajaren ndai lebe ipesehna. Jadi kai kin pengajaren enda perlu jera? Berita Johanes Peridiken jeralah. Dung Johanes Peridiken erberita, reh ka Tuhan Yesus, beritana jeralah. Utusna ka ajar-ajar, kai beritana? Jeralah. Kari wari Pentakosta, kai berita Petrus? Kadiola, jeralah, gelah bereken Dibata paksa kemalemen ate. Jera ertina kam erdosa. Tadingken dosandu ndai. Diganai terakhir begindu kata Dibata, kam kalak perdosa, tadingken dosandu ndai, rehlah Tuhan. Jenda me labo sikeleng-kelengen kita, sipala-palai erban si mehuli, situtusi, mbera-mbera mekuah ate Dibata. Nah, melo e beritana. Apai nge tabehen beritakenca? Asa siap ini, jera ini, berat nge iakap bage kalau pun saya. La banci 9 on 1 kilo, 1 kilo 10 on. La banci dua Dibatata. La banci kita la melem. Enda me berita rasul-rasul. Johanes Peridiken enda merbahanca ipancung kerahungna. Raja erdosa, la patut ibuatndu ndehara seninandu. Aku la kueteh ntah kai berita Taneh Karo enda, tapi bas Pustaka Si Badia, Johanes Peridiken, Tuhan Yesus, rasul-rasul, beritana jeralah i bas dosa-dosandu nari. Enda ngatakenca kita perdosa, la banci kita terus tading bas dosanta, harus ceda ateta dosanta enda, harus reh kita ku Tuhan. Enda me berita si meriah kedungenna. Maka ningku 2 minggu si lewat, kabar baik harus lit kabar buruk lebe. Enda kabar buruk kai? Kam perdosa, kam enggo penakiten. Uga ningen adi kam sehat-sehat. Uga pe enggo sakit, sehat gia ningen ma sakit. Ban enggo lit berita kam sakit, e maka si sakit ndai uga pe ukurkenna gelah malem penakitna ndai. Lo banci pake sepatu mbaru adi enggo ndai kena duri naheta. E maka siwetlah. E maka sebelum reh berita si meriah, turiken be enggo reh berita si buruk man banta, kita kerina enggo erdosa. Upah dosa kematen, harus kita bertobat reh ku Injil. Enda me laporen ajar-ajar ku Tuhan Yesus beritana, kai si ibahanna. E maka nina ndai ayat 30, mulih ka kerina rasul-rasul ndahi Yesus, iturikenna man Yesus kai si enggo ibahanna ras kai si enggo iajarkenna. Man banta banci nge mbagasen kai si enggo sidahiken kita. Enggo kami melayani ku kuta je, Tuhan. Enggo ka silaporken si mbagesna. Tapi ajar-ajar, kai ndai si ajarkenna ndai, e pe turikenna. E maka ku mulih, aji jahe nari, oh, wari pertama enda beritana Tuhan. Ketutusen, undang-undang la maba keselamaten uga kap. Payo e nina Tuhan. Wari peduaken, kai akibat okultisme enda ngelapor ka? Uga nina Tuhan. Jadi la banci kegiatanta saja silaporken kai beritata ndai. La buka asal kuskas mehuli me la. Ue, kuskasta ndai rusur situriken, ban kuskasta ndai reh teremna kalak bene. Kai si ajarken kita ndai, e pe perlu. Labo asal man sehat me bage. Ue, anakta pe bage labo asal sisulangi pan nakan anakku mbue ninta. Adi ndai pe mesti beltekna. Si bere, si meser-ser. E makana perlu koreksi. Selanjutna ayat 31. Sioki ras-ras, sada, dua, ya. Perbahan nterem jelma rehen, lanai sempat Jesus ras ajar-ajarNa man. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ola lawes kita ku ingan si tenang, gelah banci kam istirahat kentisik." Ue, kenca ajar-ajar lawes erberita ras erbahan mujizat, nterem jelma rehen. Uga maka nterem jelma rehen? Lit sabapna dua, begina pengajaren cera ndai ras idahna mujizat. Tapi adi la kalak enda lawes, labo lit si megiza, labo lit si ngidahsa. E maka labo lit si reh. Enda hukumna Berita Si Meriah ndai. Adi lawes kita, e lit kalak reh ku Tuhan. Adi padan si ndekah, la perlu lawes ku Jerusalem kalak kerina, e maka bere Tuhan hikmat man Salomo. Begina hikmat Salomo rehen kalak megi hikmat Salomo ndai. Begi kalak uga bangunen Bait Allah muliana rehen kalak. Uga kebayaken Daud rehen kalak. Tapi bas padan si ndekah lanai pake Tuhan reh kalak. Sebabna Bait Allah enggo tubuhta, enggo kita, e maka kita me berkat, e maka kalak ndai reh. Jadi adi padan si ndekah e ziarah, rehen kalak ku Jerusalem. Tapi padan si mbaru la bage, "Pergilah, Aku akan menyertaimu sampai keakhiran zaman. Jadikanlah semua bangsa murid-Ku." E maka pergi. Kam kak ndu siban pergi zaman gundari enda ya. Ku ja me kak ndu kita pergi, janah uga pergita ndai. Ya, kuak si lang-lang bagi ajar-ajar. Nasaret nda tulak kalak sekeliling Nasaret, berkat, beritaken. Lit perbahanenta, e mulih. Adi berkat kita, e lit nge kari kalak reh ku Tuhan. E makana sitambahilah perberkatta. Ntah uga gia sipindo man Tuhan uga carana. Gelahna reh teremna si berkat, reh teremna kalak si reh ku Tuhan. Ntah arapkenndu Tuhan nge kari nariksa pusuhna ndai, nindu pe payo kang. Tapi ma pakena kang kita. Kita gia reh ku Tuhan, ma lit ka nge kalak si ngerana ndube. Menono kak ndu bagi Abraham sada pe kita, "O Abraham," nina, melo bage tadingken kutandu nina, menono lit langsung si begi sora Tuhan ndai. Menono lit jumpai Tuhan kita bagi Musa, "Aku Dibata Abraham, Isak ras Jakup." Menono kak ndu bagi padan si mbaru enda. Sida-sida Etiopia enggo tutus tena ersembah, la banci tandaina Tuhan, e maka berkat me ku ja Pilipus. Harus ngerana Pilipus. Lanai nggit Tuhan ngeranai bas padan si mbaru enda, Heber pasal 1 ayat 1. Bas paksa si lewat Tuhan megati ngerana arah nini-nininta alu erbage-bage cara, tapi bas paksa si genduari enda Ia ngerana arah AnakNa. E maka Tuhan jumpai manusia arah berita AnakNa Yesus Kristus. E maka berita AnakNa Yesus Kristus ndai me si beritaken, jem kalak ndai jumpa ras Tuhan, jem kalak ndai reh ku Tuhan. Perbahan nterem jelma rehen lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. Tapi adi lawes kita, reh kalak, e tambah kesibukenta. Lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. Lang harusna enda enggo kuskas kita, ngadi kam nina si nterem me bage. Enda la bage. Enggo kita kuskas asak jelma si nterem ndai ka. E uga, e maka nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ota lawes kita ku ingan si tenang." Adi enggo ndai idah Yesus jelma si nterem ndai rehen, uga maka nina, "Ota lawes kita ku ingan si tenang." Enda ertina si melayani enda perlu ka ilayani. Mantap kap melayani enda, bage mbarenda ateku. Ku ja erberita ku je. Enggo kenca melayani, enggo kam kepeken ngalah, ndigan kami enda ngadi. Kepeken Tuhan enggo 2000 tahun si lewat ajarina ajar-ajarNa, Adi enggo kam kuskas melayani, perlu kam tenang. Perlu ka kam kulayani, perlu ka kam kupesenang-senang. E maka nina ota lawes ku ingan si tenang, perlu persekutuan mulih kita melayani ndai. Aku enda me kugejap terakhir enda, perlu ka kepe ilayani, perlu ka kepe persekutuan, perlu ka kepe tenang. Labo kepe banci terus melayani, terus melayani, sebab kita labo lit si mehuli bas kita. Adi la bas Tuhan nari, pada dasarna kita kalak perdosa. E maka adi la iisi Tuhan, e si dekahta ndai. E maka jenda me si kuidah, perlu kita tenang adi enggo kuskas. Perlu kita ilayani adi enggo kita melayani. Perlu kita persekutuan ras Tuhan, bage pe ras-ras si ndahiken dahin Tuhan ndai. Adi 10 tahun denga mbarenda melayani, lenga bo mbages e man bangku terakhir enda. Kai pe kap lanai bo banci ban adi lanai ilayani Tuhan. Gelgel rugi tempa kuakap istirahat, rugi tempa kuakap ngadi-ngadi ercakap-cakap ras keluarga. Terakhir enda lanai. Kuakap rusur gunaken waktu ndai sebaik mungkin, labo kepe bage. Enggo kerah. Enggo jenda nari tambah pemeteh, lanai lit kuasa, lanai lit penyertaan Tuhan si gejap, e enggo ndarat jungut-jungutta bagi Marta. Reh Yesus ku rumahna, mis kal masak ia, pagi-pagi la sasang, capcai, ribut kerinana. Enggo kakna ngalah. Ngalah kakna idahna Maria jore ukurna. Ih, sikapna bikna cekelna awakna. O Tuhan, la kin kuterapi atendu idahndu seninaku e kundul, nina. Lanai Maria ncarawaina. Tuhan Jesus pe sabar ngajari Maria ndai. Irawaina, e maka nina Tuhan Yesus, "Marta, Marta." La sekali ngenca, "Marta, Marta." Nande si anu, nande si anu, nina Tuhan. Bapa si anu, bapa si anu. Mbue atendu ibahanndu. Tapi sada si la banci bene enggo iban Maria, janah e la banci ibuat bas ia nari. Mbue ate ban Marta, tapi labo e si pindo Tuhan. Si pindo Tuhan kundul ia gelah ilayani Tuhan. Labo berarti kundul terus la melayani. Lit paksana kita melayani, lit paksana kita kundul i bas nahe Tuhan ilayani. Kubaca sada buku, katakenna, pelayan yang baik adalah orang yang dilayani baik. Jadi, banci kita melayani alu mehuli, adi mehuli ka kita ilayani Tuhan. Banci kita memberi, adina siap kita menerima. Adi la lit sialoken bas Tuhan nari, kai si bere? E makana kita tangan kosong, sialoken bas Tuhan nari ilayani Tuhan. E me sibuniken, e ka me banci sibagiken. E maka nina nda Tuhan Yesus, "Ota kita ku ingan si tenang, gelah ngadi kam lebe." Adi jenda kuinget, enda me permakanta ndai. "Ipesenang-senang aku," nina Daud. Jadi Tuhan labo atena terus sigegehi. Ietehna nge asa kemampuanta, ietehna nge uga pergumulenta, ietehna nge kelatihenta. Atena ipesenangna, ipetenangna kita, ipulihkenna kita. E maka adi enggo lawes kita ngabarken Injil e erperang, erperang ndai, e me kita kena peluru kalak ndai. E obati ka, lawes kita ku sarang serigala, gua pecakarna kita. E maka mulih sembuhken. Pas kita melayani mon-mon, la kita siangkan, mon-mon megelut kita, mon-mon kurang bage sikap temanta ndai. Pas kita bersekutu ras Tuhan nda, sembuhkenna ka, enggo ka sehat, baru melayani. Ma lit denga kita ilayani Tuhan nari adi lang enda me suruhna kita. Sioge ayat 31 ndai. Sada, dua, ya. Perbahan nterem jelma rehen, lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. E maka nina Yesus man ajar-ajarNa, "Oga lawes kita ku ingan si tenang, gelah banci kam istirahat kentisik." Ise banci istirahat kentisik? Ue, ajar-ajar kam. Gelah banci kam istirahat kentisik. Ukurken Tuhan gelah banci kita istirahat kentisik. Sebab lit denga pelayanan. Kita enggo latih. Gunakenlah istirahat kentisik. E maka uga kita menggunaken istirahat ras Tuhan, bage kam kita banci melayani ras Tuhan. Adi la pernah kita rest, istirahat, tenang ras Tuhan, labo ka banci kita ras Ia melayani. Istirahat kentisik. Adi sibuk ndai, carilah waktu, ingan, istirahat kentisik. E maka aku mon-mon, enggo latih kuakap ateku nangkih motor aku. Tertunduh 5 menit saja. Ya, sakin aku enda ateku, i KKR kap wari enda. Kunin jamku, 5 menit kel ngenca nda aku tertunduh, tapi enda enggo cukup. E maka mamang ateku uga maka mon-mon rumah mesera tunduh. Tapi enda KKR lampas denga wari gejek speaker banci tunduh. E maka kuakui Tuhan erbanca. Banci tunduh kentisik. Enda me ajari Tuhan, istirahat kam kentisik. Kita pe kuakap ku juma ku rumah, perbinaga, istirahatlah kentisik. Adi si mpet ndang maka na bayak munggu si mekekeh si bayak nari. Labo ka kuidah bage. Ue. Oh, tiba. Tekuak manuk, kasih juma. Tapi labo ka kuidah bage kasih senna. Oh, istirahatlah kam kentisik. Adi nande mbarenda kuinget, lah man kalak perjuma biasana istirahat suari. Ia lah man lenga bo burihina tane banna belona, janahna erdalan nenge ngkuhi belona. Je kami ia me ranting. E maka rukur aku ntah kin maka la gedang umurna. Umur 55 tahun ngenca, la pernah istirahat. Empat saja. Mengko kari bandu istirahat, ndai enggo kam istirahat. Jenda sekalian istirahat dulu. Tapi Tuhan gelah istirahat kam kentisik. Tuhan nge ngatakenca. Gelah banci kam istirahat kentisik. Kira-kira 3 tahun si lewat, penelitian i Australia, adi enggo ngantuk kam siang pe nina, tunduhken 5 menit saja kam tertunduh, enggo istirahat jantungndu nina. Lit si man pedaraten bas jantungta, bas limpata, suari pe kita istirahat, lit racun ibuangna, e maka lit gegehta. Jadi secara fisik, secara biologi pe istirahat enda penting. Termasuk secara rohani pe perlu kita istirahat ras Tuhan. Ya, sicubakenlah uga nina Tuhan ari. Langa diurat TV gesting nge lalap. La lit kendor-kendorna, tali gitar nge cocok gesting lalap bagi. La di sarap enda buat gesting lalap. Masih retak bagi. Tali gitar retak, masih kan ganti ini kan. Meretak pun nge maka enggo megutuk-gutuk. Memang bagi ngah da kami. Oh, kari bagi maka istirahat. Oh, rugi. Istirahatlah sope langa iistirahatken. Seterusken ayat 32. Jenari berkat kalak enda tare perahu ku ingan si melengen. Lit ngatakenca ja pe banci istirahat. Tapi Tuhan ngatakenca ku ingan si melengen. Enda bedana pengakap manusia ras Kata Dibata. Tuhan ngatakenca ku ingan si melengen. Toto ia i bas tama, toto ia i bas surung. Engkai maka bage perlu ingan si melengen? Engko maka kalak bayak banna pila nari, doh ia enggo pakna ngalah, reken pe rupiah ndai, latih kapna maka ku ingan si tenang ia. Cakapndu tenang, adi jumah kapndu tenang sih. Jadi ingan pe perlu tenang. Ca terakhir kam ingan si tenang ngadi. Juma banci ngadi je kita erdahin lo kita tenang, sebabna je ka dahinta ndai. Je ka ukur. Makana dahinndulah ingan si banci kam tenang, lanai kam iket dahinndu ndai. Perlu tenang. Tuhan ngatakenca, "Ku ingan si tenang." E maka ndarat Masmur Daud ndai, "Ku mbalmbal si merata, ipesenang-senangna aku. Ku lau si tenang pemerlirna, iteguna." Tuhan tanai ku ingan si tenang. Bersenang-senang kita enda labo rohani nge bersenang-senang. Ue, Tuhan pe. Bersenang-senang. Ue, tenang. Oh, tenang je, tenang kin jiwata ndai. Tuhan pe banna wari ngadina ia Tuhan. Enem wari nepa doni, wari pepituken ngadi ia. Oh, perlu. Senang-senang kita tenang. Adina ras keluarga kita tenang ras. Adi erban bubur kita tenang, ban bubur ia. Alah, mbue modal nari. Enda jambe pe sikeliken kangku, kai enda laku 2000 tu teka. Lu si ba. Ui. Pisang e pe si galang e si taroken ku kedia, si ngemaci setengah e panak ku ninta ka. Janari nge kam tenang. Pahan kai ka nduta, gelah tenang kam. Tuhan ngajarisa. Kam akap maka perlu ka kita man retreat, gelah tenang. Ya. Rohani senang ya, rohani tenang ya. Keri salah ka ndu bandu buka enda ngadi sekena enda lang, Tuhan ngena atena. Payo anakku, ngadikenlah, tawakenlah nina, tenangkenlah. Adi ka deba gereja, tawa pe la rohani. Tawa pe tempa la rohani, e makana nindu bas internet, pengkhotbah Protestan nina, banna gambarna serius, tegak, jematna pe bage. Enggo i je kal, i je kal mulai kebaktin ngadi mulih. Oh. Adi ndai pe kak ndu rumah nari enggo kam ngesting suka gereja. Oh, lanai lit ngadina. Oh, perlu tenang, perlu lirik, perlu tawa. Oh. Ya, si cubakenlah sinin ingan tenang. Labo harus tinggi modalna. Oh, tah ku ja kam je, di lawena. Yang kali sanga si ndai, abangku, kenja geluh ukurna, bebana moran. Kau kidah kami bang ningku, gelah ngadi enda nak, nina lang lo kerdit dat pe nina ka. Ya, dibacilah kam ngadi seh lawah ladatndu. Adiken ningku, lang aku adi la ka rulih lo ka aku kak ngadi. Ya, gelah enggo ngadi tena. Deba ku kerangna, idahna ikin dukut-dukut kerangna ngadi akapna. Jadi perlu tenang. Ayat 33. Tapi sanga kalak enda i bas perdalanen nterem jelma si ngidahsa. Enda kap la surung ngadi ndai. Itandai kalak pe Yesus. E maka i bas kerina kuta-kuta nari berkat kalak erdalan ku ingan si ituju Yesus. Janah leben pe kalak si nterem seh asa Yesus, ampongna arah darat. Adi bage uga kaban, enggo reh kalak ndai. Ia enda waktu tenang ninta uga kami. Enda waktu tenang nina Tuhan, sangana jam istirahat e. Ayat 34, kenca nusur Yesus i perahu nari janah kenca idahna jelma si nterem, mekuah atena. Jadi adina la ka banci denga tenang bage keadanna, labo ka dalih. Tapi Yesus nde ngatakenca gelah tenang kam. Tapi adi butuh, labo dalih. Jadi uga keriban, e maka jabakku pernah jenda dua kali lipat kam tenang adi. Adi enggo nda seh waktu tenang, lit denga izinken Tuhan pelayanan, melayani saja. Pagi dua wari buat Sabatndu la merawa Tuhan, ngena atena. Melo ka banci enda wari Sabatku. Nah, enggo ndai kalak ndai mengkak-engkak rumah sakit ah umpamana, perlu ia totoken. Enda wari Sabatku ninta kam, ka banci ri. Enda dahin Tuhan ndai jenda, Yesus katakenna mekuah atena. Jadi enggo nda sibuk, reh denga kalak, je denga ndabuh ukurta. Enda mekuah atena jenda compassion, ertina ikut ia ngenanami si nanami kalak ndai. Enda paling sulit bas kita melayani. Adi ngeranai saja banci, tapi uga si gejap si gejapna nda, enda me paling sulit. Jenda adi la sibereken dirita ilayani Tuhan, itamaken Tuhan beban kalak enda man banta, e lo banci mekuah ateta. E maka jenda mekuah atena. Sebab jelma si nterem e bali ras biri-biri si la lit permakanna. Enggo 400 tahun kalak Israel la reh nabi. Enda enggo begina reh Mesias si ijanjiken. E maka gengken kalak ndai kiam arah darat. Yesus ras ajar-ajarNa tare perahu nyeberang, ia arah darat, ia kina. Adi bagenda keadaan butuh kalak ndai, perlu ia pelayanan Tuhan. Sibere ka dirita, labo ka sebagai tugas, gelah enggo, tapi tetap keadaan bage pe si gejap-si gejapna ndai. 3 minggu si lewat, dung khotbah wari Minggu reh telepon i Kuta Mbelin nari, Bapa si anu enggo idilo Dibata. Enda perpulungenta ndeharana rumah sakit, oh name, pas bungkus ka nge. Gua ban. Ise pe la beluh ngataken jaman ndeharana enda. Motor pe kin mulih ku kuta la lit. Buku acara pe la lit, adi si mate-mate me la lit, pudunna me la lit. Ceka mengukurken uga ban la, kai laguna, kai khotbah. Ngeranai denga ce, enggo are sada otak enda si sada. Kundul denga ngate ngeranai. Tapi enggo ergumul bas kai kata Dibata atendu Tuhan. Ce, ertoto, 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 erjimpuh, kamar. Tuhan, lit, mis ka ban bahan ndai. Kuban bahan ndai lenga printken. Makana babah meras printer ndai ku jo. Ka maka dahi ka si sakit ndai. Ia kak ndunga, oh name, dilakina mate ja, gua me kak ndunga ngatakenca ia. Gua mate dilakindu ningen. Baba be ku kede cina tukur be. Ya, suruh be ia man bubur. Sekat tiga binanga tukur kami kak cap cai. Mamang lah atena ndai pe aku enggo man berena man. Kaban jahe, enda seh tiga binanga tukurna cap cai ngadi kami turang biria. Tawa kelia. Enggo cocok, lit ka kepe dahin kena ku Kuta Mbelin. Ka aku banci ngolih nina. Oh ya, preman cap cai. Enggo mate nina. E jem kataken, rekuh ia tah setengah jam ah. Pagi nang kuburken baba ka ku Toba, reh nina enda ndai dua berngi. Nakanku si dua kali nda me telu wari lanai terpanku nakan. Ia pe masuk rumah sakit diare. Tapi enda waktuna lit bage. Lit bage, kuskas kita. La me labo lalap wari Minggu mate perpulungen me labo. Tapi ni bahasana cijinken Tuhan. Ulin min dari Selasa. Berngi min ndai ia mate, teleponina pagi-pagi reh kena ni. Tapi la bage, la lit si ngerunggui jenda. Adi la baba diberuna, la banci kalak runggu la tah memutuskensa. Baba ku ja. Bagenda lit paksana maka Tuhan Yesus idahna kalak enda mekuah atena. La ka banci enda tugas ate ka, enda tugas tanggung jawab. La, adi tugas, enggo seri ras robot bage. Kita la robot, jelma, lit pribadina, lit perasaanna, lit perukurenna. Si man layanen, maka harus ka bage kita melayanisa. La ia perik, adi perik tangan akanna me banci. Babi pe amburken je, ampasang banci. Enda jelma. Jelma si man layanen, adi la lit ndabuh ukurta e lo banci. Jadi enda me sada si ukurken uga keleng ateta si ilayani kita ndai. Sioge ras-ras ya, ayat 33 nda, sada dua ya. Tapi sanga kalak enda i bas perdalanen, nterem jelma si ngidahsa, itandai kalak pe Yesus. E maka i bas kerina kuta-kuta nari, berkat kalak erdalan ku ingan si ituju Yesus, janah leben pe kalak si nterem seh asa Yesus. Iya, ayat 34 ras-ras denga kita, sada dua ya. Kenca nusur Yesus i perahu nari, janah kenca idahna jelma si nterem, mekuah atena, sebab jelma si nterem e bali ras biri-biri si la lit permakanna. E maka ibenaken Yesus ngajari jelma si nterem alu erbage-bage pengajaren. Ue, mekuah atena. Cuba kenndu ngajar ras nanggerken nakan. Nanggerken nakan, la pe dem perkuah atendu banci tasak bandu nakan e. Adi nuriken kata Dibata, la banci. Enda me makana Tuhan Yesus kuidah jenda, payo enda me pelayan, mekuah atena. E maka mon-mon me kin, latih kuakap, pangen aku kai-kai suruh, gelah ulek khotbah. Tapi khotbah ndai enggo bagin. Adi nggule gestungi api agu, gat-gati kule neningen, kuakap nahangen. Tapi enda harus tungtungken kekelengen si bas ndai. E maka ndai nina Tuhan Yesus, "Tenang kam lebe." Tapi ia dem denga kekelengenna. Jadi adi la lit kesempaten tenang, ulalah idoi waktu istirahatku ndai, waktu istirahatku ndai, tete me bage. Meluna kerja tete mekuah ma, buatna kal waktu tenangku, waktu tenangku, tete. Enggo kal aku nda tertinju, reh ka ia, tete. La mekuah ate, pagi baliken Tuhan nge. Amin nge? Amin. Oh ya, amin. Enda mekuah ate Yesus. Ayat 35, "Sabap wari nandangi gelap, e maka reh ajar-ajarNa ndahi Ia nina, 'Ingan enda melenget, janah wari pe enggo nandangi gelapna. Suruhlah kalak enda lawes.'" Oh, ajar-ajar ndai enggo mentahankenna. Gelap, la lawes-lawes. "Suruh kalak enda lawes, gelah banci tukurna nakanna i kuta-kuta sekelewet enda. Tukurna nakanna min. Ma banci kami pe darami kami nakan kami." Jadi ajar-ajar ndai nari enggo tahankenna ma. Waktu istirahat nina ndai, waktu tenang nina ndai, ngajar pe. Jelma si nterem enda ndai pe sitik pe la lit pengertinna. Ui, la ukurkenna enggo sikap latih. Ui, melihi kami sekali. Wami. Enda pelayan, ya. Lanai tertahansa suruh kalak enda lawes, gelah banci tukurna nakanna i kuta-kuta sekelewet e. Ia pe labo ngatakenca lawes kalak ndai. Suruh min nina man Tuhan Jesus. Tapi kuga nina Tuhan Jesus, sioge ras-ras, sada dua, ayat 37, sada dua, ya. Ngaloi Jesus nina, "Kamlah mereken nakanna." Si barjenda me lebe. Enda Tuhan Yesus, "Kamlah mereken nakanna. Aku ndai enggo kulayani ia secara rohani. Enggo kubereken nakan pertendinna, nakan rohanina ndai. Itehndu melihe ia." E maka suruh ajar-ajar, suruh ia lawes gelah tukurna nakanna. Jadi jabap Jesus, "Adi itehndu ia melihe, kamlah mereken nakanna." Jadi melayani enda labo kap rohani ngenca, ue la. E maka la banci lang lit pasu-pasu kula enda pe bereken Tuhan. Duana man layanan. Tendina kulana. Tendina ndai enggo layani Tuhan Yesus. Uga maka nina Tuhan Yesus man Petrus, "Kamlah mereken nakanna. Adi tehndu ia melihe, kamlah bagindu e." E maka nina rusur guru kami, "Bagindu e," nina. Adi kam nda ngatakenca bagindu, ma ipeangkaken Tuhan man banta maka sieteh ia butuh. E maka kamlah nina. E, kuakap me susu sinin lit nda nakan bas magicom. E, la lit beras. E, beras lit, ikanna uga ka. E, enggo ka usur ku je sinin ma. Enda enggo ka ia reh, mbatuk ka, pilek ka ia. Enggo nda turiken kata Dibata, marilah si latih ras peraten, enggo alokenna. Berat ka enda, la lit tukur budrekna pe. Enggo nda kataken si latih ras beraten. E, kuga ban. E, jenda kita enggo usur ergumul ras Tuhan. Reh ninta, "Tuhan, aku pe kap enggo dua wari mbatuk." Kita ka. E, sinin uga ban Tuhan, ya. Ayat 37, ngaloi Jesus nina, "Kamlah mereken nakanna." Nina ka ajar-ajarNa, "Pala lawes kami nukur nakan alu erga 200 duit pirak guna kalak enda." Sanga si ndai ari-ari sada wari, sada duit pirak. Enda ari-ari 200 wari. Gundari sekai ari-ari sada wari? 60. 70 ma. Adi 10 wari, 700. 100 wari, 7 juta. 200 wari, 14 juta. Ui. Ui, 14 juta nukur nakanna, Tuhan. Tuhan tanangi 14 juta. Tapi kalak enda turikenna e labo ban latah Tuhan. La lit bas dompet Tuhan e nge. Ui. Pala lawes kami nukur nakan alu erga 200 duit pirak guna kalak enda. Tapi enda me jabap Tuhan, erbahanca erdalan denga kita wari enda. Ayat 38, sioge ras-ras, sada, dua, ya. E maka isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Piga lit roti i bas kam? Cuba nehen." Kenca inehen ajar-ajar, ikatakenna man Jesus nina, "Roti lima kibul, janah ikan dua." Oh, lo pedah lebe taktaki 200 duit pirak. Lo pedah lebe kali-kaliken. Berarti ndai nari enggo kaliken kalak enda maka mis kal jabapna. 5.000 kalak si man, piga manukna? Adi kita ke, piga berasna? 14 juta, ja buat Tuhan. Tapi nina Tuhan, gampang kal. Piga lit roti i bas kam, si la lit bas kam lo man kiran. Piga bas kam? Apai man kiran? Oh, enggo kiran dulu. Si doho sur si kira. Apai kak ndu latihan? Engkira si la lit asa engkira si lit? Latihan, engkira si la lit. Oh, iya. Laklah kam kiraindu sus. Dahin Tuhan enda, ras Tuhan ngajari kita piga lit i bas kam. Mbarenda nari, padan si dekah nari, Musa ngerana, "La lit ergaku Tuhan, la gebeluh ngerana." Sabap Tuhan kai si lit i bas tandu. Ndai penggera kambing ia. Ia penggera kambing lah. Nterken e. Jadi nipe, tangkap. Mulihi ka jadi tongkat. Gambar Musa maba tongkat ndai i ja pe kuidah asa sebelum ti galangna gambarna bas film, gambar-gambar. Nggera kambing nda mungkin gak ndua senda penggera kambing. Makana kitik nge penggerana ndai. Tapi em pake Tuhan ncidahken kuasana. Engkai e lit bas tan Musa. Tuhan ndai kai si lit i bas kita. E me pakena. E me suruhna si kira. Ja kari sehna Tuhan, adi enda dua ikan lima roti. Si man dilaki saja 5.000 kalak. Adi gundari apai usur terman dilaki asa diberu. Ko kita pe usur terman diberu. Adi bagenda kira-kira piga kak pernanden. Adi dilaki pe enda 5.000 kalak. 7.000 ari, 12.000 ari. Mani ka ngikut anak-anak bage, anak perana si nguda-nguda ari. Mengko kak ndu terem si reh ndai. Ia adi bagenda kin si man layanen Tuhan beren man uga dua ikan lima roti. Tapi bagenda man Tuhan nai-nai nari seh asa gundari. Pemeteh si sitik ndai, gegeh si sitik ndai, duit si sitik ndai, em pakena. Timaindu 200 duit pirak maka kam melayani. Ui. Timai kita jadi doktor maka kita melayani. Adi timai jadi doktor, ajar-ajar sada pe la doktor. Timai ersen, enggo tadingkenna perahuna. E maka dung wari Pentakosta, Petrus ras Johanes ku Bait Allah, lit je kalak si mindo-mindo, enggo lumpuh. Ngarap kel ia erdalan Petrus ras Johanes, berekenna duit man bana. Tapi nina Petrus, "Emas ras pirak la lit bas aku. Tapi kai si lit bas aku kubereken man bandu. Bas gelar Yesus kalak Nasaret, kekelah." Enggo lit asam si galang, apa kin galangen 200 pirak asangken Tuhan Jesus. Engko kak nda sada la kira kalak ndai. Sada gia di uluna ari. Sabap nami ndai, kai kak si cocokna ya? Piga si lit i bas kam nina. Kai kak si cocok jawabna? Kai perlu lit Tuhan? Ban kam je bage kuakap. Maria enda me erbahanca tenang ia enggo pe keri lau anggur kalak ndai. Banin Jesus je idahna. Reh ia enggo keri lau anggur kalak ndai. Si galangna usur la sikira ari. Jesus je. Nina usur gajut ari, nina usur belakang beras. Ui. Lanai kari kita beluh ngataken bujur pe, enggo kari kita mbiar ku jah ku je. Oh, banci nin bas gajut. Adi dua ikan lima roti nca je, enda nca Tuhan, tapi je kam. Je nge kak ndu Tuhan dagu ndai. Kirandu si 200 duit pirak ndai, adi kirandu gua pe melimber kak ndu. Kira kak ndu si la lit. E maka reh nina sada pengkhotbah, "Aku la suka dua tambah dua sama dengan empat. Si senang aku dua pisang tambah dua pisang, lit empat pisang, e nge aku suka," nina. Adi si lit ndai me banci nanami. Dua tambah dua, empat. Kai si empat de? Kai kak ndu dua tambah dua, empat. Kai kak ndu si empat ndai ya? Kai pe lo lit. Oh, ia bagenda harus pirak. Lo lit. Jadi la perlu kira lang, si lit ndai saja kira. E maba ku Tuhan, enda ngenca Tuhan. Kuikutken Kam, enda ngenca. E uga ban Tuhan. Ayat 39. Jenari ikataken Yesus man ajar-ajar gelah kerina kalak si nterem kundul erkelompok-kelompok i bas mbal-mbal si meratah e. Gelah kerina kalak si nterem kundul erkelompok-kelompok i bas mbal-mbal si meratah e. Ikan nda dua denga nce ya. Amak enggo kimbangi, piring enggo laken. Ikan dua denga ngenca. Beras dua gantang denga nce tasak. Si man layanen 5.000 kalak dilaki. Enda ngenca mujizat empatna Injil nuratkenca. Matius, Markus, Lukas, Johanes. Engkai makana kerina penginjil nuratkenca enda? Empatna penginjil si nuratken Injil la lupa kejadin enda. Padahal Injil Johanes kira-kira 60 tahun kenca kekeken Yesus isuratken. Johanes pe nuratkenca. Engkai akapndu maka enda isuratken mujizat kerna dua ikan lima roti man 5.000 kalak dilaki saja besur? Perban enda masalah pangan, masalah beltek. Serius e. E maka empatna Injil nuratkenca. Masalah pangan enda serius bas Alkitab. Uga seriusna nindu, nininta Adam ras Hawa pe ndabuh ku dosa ban pangan. Esau pe bene hak kesulungenna pangan. Tuhan Yesus pe si pertama ilayani, oh, icubai ban pangan. Janah Injil pe pangan. Dagingku me pangan. Janah i surga pe lit denga pangan. Ingetndu i surga lit pangan kitab Wahyu? Kayu kegeluhen ndai. Buat, la perlu nukur. Memang penting pangan e. Korupsi pe mbue terjadi ban pangan. Makana pangan serius ya. Kita pe banci bene kinitekenta ban pangan. Pangan saja dua roti ni lah, kai kari pan ni, begini sih. I wari Minggu nak ni, i kai kari pan. Serius masalah pangan. Tapi uga kin si ukurken Tuhan kerna pangan enda? Jenda kataken Tuhan Yesus ndai man ajar-ajar, gelah kerina kalak si nterem kundul erkelompok-kelompok i bas mbal-mbal si meratah e. Jadi jenda Petrus, ajar-ajar si deban la ngasup ncukupi kebutuhen nakan kula ndai. Aminna pe ndai nina, "Kamlah mere nakanca." Kai ertina, "Piga roti lit i bas kam, kamlah mere nakanca"? Enda me ujian man ajar-ajar. Kai tindaken ajar-ajar? Uga kinitekenna? Sekaligus ia harus ertanggung jawab. Sebabna enda penting. Ajar-ajar, la tehna pe tanggung jawabna. Ajar-ajar la ngasup pe ncukupi kebutuhen kalak ndai. Ia sendiri pe lenga man, maka katakenna nda lenga sempat. Nah, umpamana lah. Ayat 31. Perban nterem jelma rehen, lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. Ia pe lenga man. Ia sendiri pe la lit rotina. Enda adi bas Injil si deban, roti enda me roti anak-anak. Nah, dua ikan lima roti enda. Ajar-ajarNa sendiri pe la lit nakanna. Enda nina Yesus, "Kam pe nakansa." Jadi teh Yesus nge lo lit bas kalak ndai roti ikan. Jenda me iuji Tuhan Yesus ajar-ajarNa, "Ku ja kam ngena?" Si pemena nda nini bas kam, si peduaken e me ban Tuhan. Jadi adi labo ndai, tercukupi ajar-ajar, engkai maka sungkun Tuhan? Sada nari si penting gelah sadar ajar-ajar enda, lo ia ngasup mencukupi kebutuhen nakan si deban, nakanna pe lang. Tapi jenda ajarina, "Aku nge ncukupkenca. Kam kueteh nge labo lit i bas kam. Kueteh nge labo bias. Tapi ban gelarKu ndai, ban begina atena kata Dibata maka ia reh, suruh kundul." E maka nina Tuhan Yesus, "Darami lebe Kinirajan Dibata, janah dalanken si ngena atena, maka icukupken kerina." E makana acara rohani la cocok senek lebe. Uga pesona ndai kata Dibata e lebe. Kinirajan Dibata ndai lebe. E maka jenda Kinirajan Dibata ndai ate kalak ndai. Bagi biri-biri si la lit permakanna ndai kalak ndai enggo muas nandangi kata Dibata ndai. E maka ndai tadingkenna rumahna, tadingkenna jumana, ikutkenna Yesus. Gelah begina kata Dibata ndai. Adi enda ndai dasarna reh, nina Yesus, "Pekundul ia. Aku ertanggung jawab." Adi ikutkenndulah Yesus ndai, Ia ertanggung jawab. Darami lebe Kinirajan Dibata, dalanken si ngena atena, si debanna itambah. Kam uga nge kinitekenndu adina anak sekolah tanggal 3 terakhir uang sekolahna. Naik kelas ia man gantin ka baju olahragana. Lit ka ia Natal, lit ka ia ujian. Si tamat SMA kari masuk ka universitas. Kai kinitekenndu je? Kuangi bandu dalani si kinitekenndu ndai. Masa beltek dangi kerina ri. Adi me danah anakta me kukam tambah pudinta. Masa beltek ndai kerina. Kai nge je kinitekenndu? Enda me ndai si kira ajar-ajar ndai. 200 duit pirak pe labo bias. La bias 7 wari e pe nak, katandu ka ngadi sada wari. Kai nge kinitekenndu? Idahndu nge adi ikutkenndu Tuhan ndai, ban metedehndu kam man baNa, pekundulna kam kari, labo saja nakan pertendinndu ilaina, nakan kula enda pe ilaina. Enggo nge dung je kinitekenndu. Aku tangtangna pertobat enda pergumulenku. Jadi hamba Tuhan yang gualah keribahan man pe. E maka pernah ka ajar-ajar bingung. Nina Tuhan Yesus, "Hati-hati roti kalak Parisi, ragi kalak Parisi." Sungkun-sungkun ajar-ajar. "Lit kin bam roti si sisa ndai, anak?" nina. "Roti kap," nina kuruan. Nina Tuhan Yesus, "Ma ingetndu sanga si ndai sisa nge 12 sumpit?" nina. Nah, ertina jah ndai, memang pergumulen ajar-ajar lalap roti. Lang ate Tuhan Yesus enggo lupa min ajar-ajar enda roti pangan. Ukurkenna min peperangen rohani ndai. Tapi ajar-ajar lalap roti bage. E maka la tertangkapna pesan Tuhan Yesus ndai. Ma ingetndu sanga si ndai lo kam maba gajut-gajut? Ma ingetndu sisa roti ndai? Bagenda kita maka banci ngikutken Tuhan, enggo idahndu Tuhan ndai ncukupisa, e maka tertangkapndu sora Dibata ndai. Lang adi, langa merdang pe, langa merdang pe. Peren pagi, peren pagi, jaga buat pupuk. Melo begindu kai pe jenda. Ajar-ajar e maka kai pe la begina, enggo ka peren, enggo ka peren. Kam da seduan terante. Cubakenlah tahap ai kin kari, lang aku enggo melupa aku kerina. Jenda me ajarina kita, adi ikutken Ia, Ia tanggung jawab. Jadi lanai ge perlu kita kuskas nindu. Waktuna ku juma, ku juma. Waktuna ku rumah, ku rumah. Waktuna ngoge kata Dibata, oge kata Dibata. Waktuna perpulungen, perpulungen. Waktuna erminggu, erminggu. Perkara rohani enggo berekenNa, perkara materi enda pe ilaina nge kam. Reh ka nindu, 200 duit pirak nindu. Oi. Lalap si idah ateta. Yesus ia atena si idah. Tetapen ka usur ukurta adina nai kutata, ku rumah kita setengah ka rumah e page. Adi la ase pagena me kin mbiar nge kerinana. Tau-tau tahun depan setengah pe la keri, enggo jadi beras page kai gelarna? Usang. Enggo ka usang, enggo murah-murah dayai, nakan babi, nakan manuk. Tahun enda pe setengah kang rumah ndai. Makanya perjuangan. Tapi Yesus jenda ajarina ajar-ajar ndai, labo e, bas ia. Maka si gundari lanai ka bage. Lanai bias nakan sebulan ah bani rumah. Engkai bas perukurenta keri tukur. Sabap nduka kai ban penukurna, sada tingkat nari. Nina Yesus, "Pekundul kalak enda." Adi banci berena jelma si nterem 5.000 kalak, dua ikan, lima roti. Kam piga gantang nari rumah? Di sedayan ma. Kerasen kangka ia se lima roti ndai ma. Oi saja ni. Lo keri-keri. Lo keri-keri. Ikutkenlah ia. Keri kari nindu, la kin keri. La keri. Buli-buli ndai enggo pitungtungken, pagi reh ka. Reh wari udan makana, e pe turah kang lebe maka enggo keri tepung janda ndai. Enggo melala sepanjang Alkitab la keri-keri. Lo keri-keri e. Tah keri. Bias nge kah ndai? Bias. Bias ma. Dibiaslah, enggo kari begindu suara Tuhan ndai. Begindu. Perlu kita tenang bagi suara Tuhan e. Bias. Tuhan ngatakenca, "Piga lit i bas kam?" Ayat 38, "E maka isungkun Yesus ajar-ajarNa nina, 'Piga roti lit i bas kam? Cuba nehen.' Kenca inehen ajar-ajar ikatakenna man Yesus nina, 'Roti lima ngkibul janah ikan dua.' 39, jenari ikataken Yesus man ajar-ajar, gelah kerina kalak si nterem kundul erkelompok-kelompok i bas mbal-mbal si merata. E maka kundul kerina erkelompok-kelompok, lit 100, lit 50 kalak sada kelompok. Yesus jenda tenang denga, bijaksana denga aturna erkelompok-kelompok. E maka perlu erkelompok, perlu lit pengaturan, perlu lit, kai istilahna ya, manajemen, perlu lit. Perlu lit pengaturan ya. Adi 5.000 kalak kari, la lit kelompokna, serang la isa. Nda maka lit mana kelompok-kelompok, lit 100, lit 50 kalak sada kelompok. Tapi ise kapang ngaturken kelompokna jenda? Sada ngenca, nina Yesus ndai ban kelompok-kelompokna. Ise pang ngelai piring? Enggo kundul je kerina kibul perkundulna e. Dua gantang beras denga nca lit je. Tapi bagenda me kita suruh Tuhan. Labo be melala banna roti ndai maka suruh kalak enda kundul nina, melang bage. Engka me apai pangan erjunjung je roti ndai maka suruh ia kelompok-kelompok. Apai beluh engka maturkenca. Erjunjung lebe ma. Tapi adi erjunjung ban, ngatur inganna pe memang seraka. Kuakap bagenda me rusur maka nang mbue kebiarenta. Uga ban ngelaisa. Suruh kundul kelompok. I ja ikanna, i ja rotina. Tuhan. Tuhan enda nipin-nipin kok enda. Ia pe enggo nge melih enda, lano kok tehna kai si belasken e. Teka. Tapi kalak Israel pe ngelewati Lau Jordan, labo kerah lebe makana kerah Lau Jordan ndai. Percakkenna lebe. E maka mbue kal kebiarenta si enggo leben itangani Tuhan, saja timaina sidalani. E maka banna kelompok-kelompok. Atur kalak ndai, hebat gang kok kalak enda pangkang ia ngatursa. Lang adi kam ce lai piring ena nina Tuhan. Adi kalak Karo me pake piring man. Oe. Gongko kita surut, ya, Petrus kam aturkenca kalimbubu nete. Tapi kataken ayat 41, kenca bage ibuatna roti si lima ras ikan si dua ndai. Ertoto ia ikatakenna bujur man Dibata. Ertoto kita ningen piring denga nje bage me enda. E maka icepik-cepikkenna roti e, iberekenna man ajar-ajarna gelah ielaken man kalak si nterem. Jadi ajar-ajar enda si ngelai. Ikan si dua ndai pe iberekenna man kalak e. Uga nari nge kandu ukur ajar-ajar e? Ia pe enda enggo melih e. Suruh Tuhan pepulung kalak ndai. E maka cepikkenna roti ndai. E maka penafsir ngataken cepikkenna reh ka, cepikkenna reh ka bage. E maka film Injil Lukas kibel banna labo. Kurang alkitabiah. Uga maka cepikkenna jenda endam kari perjamuan kudus gambaren dirina ndai. Pecahken. Jadi guna nebusi kita, guna kegeluhen pertendinta ndai ia harus ipecahken, ia harus mate. Mungkin kin guna kula enda la icukupina. Gelahna kita selamat, kulana harus ipecahken. Harus ia ngamburken dareh, harus ia mate. Kai maka kam sangsi guna kula si lo ia perlu mate, ngerana saja ia sengkebabah jadi doni enda. Adi beras i rumahndu la keri nina lo keri. Adi jumandu ula pan menci nina labo pan menci. Adi mbuah bagendu nina sekali mbuah. Kai maka kam mbiar adina enggo ncidahkenna kekelengenna mate pe ia nggit guna kita. E maka icepik-cepikkenna roti e, iberekenna man ajar-ajarna gelah ielakenna man kalak si nterem. Ikan si dua ndai pe iberena man kalak e. Maka man me kerina seh besu. Aku sanga kubayangken enda, ajar-ajar enda sanga ngelai e pe tah enggo ikaratina ka baginda ateku. Adi ndai pe ia pe enggo melih. Tapi lit sada, sanga pengkhotbah mantap kuakap. Mungkin akap kena anak-anak enda ngenca maba ikan ras roti nina. Lit kami si ngatakenca, kuakap labo. Adi 5.000 kalak kal perbapan, lebih mbue pernanden, uga pe labo anak-anak enda ngenca. E maka nungkun ia, uga nge kap kena penggejapen si babana nda rotina nda gajutkenna lalap. Nina. Uga pe lonoi panna ni kami. Tapi ngerana lalap, kam pe kak ndai lit rotindu la bre. Ue, lo ni ise pe je rotina gelah serakku kubaba teta. Tapi si anak-anak si dua enda ndai, e berekenna man Tuhan. E maka kai si bereken man Tuhan, e banna mbue. E makana la isuratken gelar anak-anak enda. Mungkin terlalu mulia. Karena kalak Jahudi memang anak-anak diberu kebudayaanna la suratken gelar. Ya, tapi paling tidak uga pe meriah nari ukurna rotina ndai, ikanna ndai. ipake. Kam la gajutken rusur atendu ndai. Adi sigajutken enggo ka, ih, kubereken ndai ateta. Tapi sada nina pengkhotbah ndai, roti sada enda me roti si tebuna. Aminna si baba pe enda rotita, roti sada enda si tebuna. Enda bas tan Tuhan nari, roti mujizat, roti si la biasa. Jadi ndai tenang kami man ajar-ajar, jelma si nterem ikhotbahina, iberena man. Kai nari kap kita la tek man Tuhan ndai, mbiar kita rusur. Adi ukurkenna nge istirahatta pe, ukurkenna nakan pertendinta pe, ukurkenna nakan kulanta pe. Kujah si ban channelna kuakap siarenta enda bage, di radio da banci putar bage, gelombang sada enda bage. Pusuh enda pe mbue siarna kuasa e. Kujah bandu gelombangna. Jadi ku Tuhan Jesus la ban kuakap meriah denga siakap. Ukurkenna istirahatku pe, ukurkenna kata Dibata ndai pe, ukurkenna nakan kulaku ndai pe. Kai nari aku mbiar, em nina Hebrew, Ibrani. Kai kin banci nina ban manusia man bangku, e maka nintalah, tetapken ukurta, Tuhan cukupi keperlunku. Tetapken e. Kai pe ning kalak, kai pe ban kalak, Tuhanku ndai icukupkenna nge kai si kuperluken. Enggo amin ma? Ue, enggo bun wari ah pe la kerian. Amin. Ayat 42 seh 44, si ras sada dua ya. Maka man me kerina seh besur. Kenca gelah man, ipepulung ajar-ajar roti ras ikan si iba, buena lit 12 sumpit. Teremna dilaki si man ndai kira-kira 5.000 kalak. Jenda piga sumpit? 12. Sisa iba 12. Uga kap ndai maka 12? Oh, gelah ajar-ajar ndai. Sada sumpit. Kerina kin sada sumpit sekalak? Labo. Ngajarisa. Enda me si mbagasna je makana sisa 12 sumpit. Gelah tersada ajar-ajar ndai, enggo beraten ia enggo ngeranai ku pusuhna. Dua ikan kap ngenca lima roti. Enggo kami besur, sisa ka, sisa ka. Jadi kai je ajari Tuhan ajar-ajar? Gelah erlajar ajar-ajar ras Tuhan, sisa ka, sisa ka, sisa ka. Adi kalak la kiniteken, kurang ka, kurang ka. Cakap buat, cakap buat. Tapi murid Tuhan, gelah ia erlajar, sisa ka, sisa ka, iba ka, ku ja enda ban, ku ja enda ban. Apai kinitekenndu? Kinitekenndu apai nindu? Sisa, iba ka, iba ka, ku ja ban. Puji Tuhan, Tuhanta ngatakenca, "Aku reh, gelah si megiken soraKu ngaloken kegeluhen si berkelimpahen." Bahasa Karo si cukup, bahasa si deban berkelimpahen. Ingatlah, sisa baba sada sumpit sekalak. Kita piga? Telu, enem, siwah. Kita lihat 12 ma. Adi 26 nda ajar-ajarna, yakin aku 26 bana sisa. Kalak si nterem, kata Dibata, besur, tapi ajar-ajar melampaui si dua ndai, gelah idah sisa, iba, ngadi iba sisa, ngadi sisa iba. Iya. Puji Tuhan, Tuhanta ndai merekenca kita iba sisa. Ndai kita.